Pasan dari perantau Bandung, papanjanglah langsung ke Laguna Niko, tapi kok lagi boleh pinta aja pintu, tolong naik biaya kami misra mulai mana agak sanabung. Pakai lagi tapak nih, kami, hai jadi kami tinggal sanabung. Muarana buah perantau Bandung memintanya payah bakari Pak Haji jangan jauh hati baralah kai bonyoy kari tabue Pak Haji jauh hati baralah kai bonyoy dalam keadaan dipapanjang ke Laguna Niko dari perantau Bandung papasan ke baki ini kalau dicari-cari ini kok nampaknya yo jongkek di sampingannya yo peragak barendang perhalnya peragak menyalik duduk dekat tukang saluang dapian bana atas sabit kamu kok iyo ini candu barendang tikam lah sana bulai pasan dari perantau Bandung Bapak soimi Pak Haji menyalik serang de Pak Haji tak menyuruh Oi batau nerimbo tapanggang api tengguai di jiwa dalam niai lara tahun menuruni bota panggang api ditunggu Pak Haji naloi dipapanjang ke Laguna Niko dari Putra Bate kawan-kawan tolong tikam DK ini ko balia
balian pangtunan sa Batago. Langsung dipapanjang pulo de masa bari na sakti dari perantau Kuala Lumpur papasan kabagi Sri urang padang data tasabay namo. Konyapang bagurau Sri Kasinggalang tanggal 30 di bulan Daniko. Ko pundo gao minantu urang jamba Hijrian Nelfi tasabay namo baa manuri Sri. Tolong na inye datuk palito alam ng sakti jo bicara itu mana pasan pundo tolong 2 kali bacakan. Di pamanjang de bundo na mawati perantau Kuala Lumpur tasabay namo papasan kabagi Sri urang padang data tasabay namo kok nyampang Sri Bagurau Kasinggalang tanggal 30 di bulan Daniko ko bundo bau minantu urang jamba Hijrian Nelfi tasabay namo baa manuri Sri. Tolonglah diinyak datuk palito alam nasati jo bicaro itu mana pesan dari bundo. Sesudah dek miko pesan dari perantauan do tolong tikam dek Sri kalau tipak di miko rimbonya lah tapanggang kalau rimbo Sri baa pulo ceritoyo pesan dari Iman Panjang. Depi Trabati kalai datang sama birau sangananku batal bana limbo tapanggang api dua ibu jiwa putra bati onde pada paya putra Batam putra bate kini merekam induk kaset saja bawa dia Sapa mi malaki lago le kamanang nan putra bate ko iyo sedang mencari bana yang ini baik itu bana kopi Trabate sedang mencari kami siko hampir 3 kasadonya pilihan angka 7 lah malam kini oi salahin ang mainan iko ma pilihan angka 7 Putra Bate malam kini selain main kacomato sabana kidambo ma onde Batanya Putra Bate kabake da cukie kok nyampang sampai nih Putra Bate kabake orang kayu tanah kok lain dak kabaari da cukie beko jam taga 2 pamenan da cukie kami baburu-buruan gitu sakampung pasar dari Putra Bate. Langsung dijawe dia udah cuki papasan kabake Putra Bate. Kalau tipak na dia te pentas kasado nak dendang kini ko dak do pamenan da cuki pilih asalnya udah de Putra Bate manan ka 7 silahkan pasan dari da cuki. Kopi Putra Bate kagayu tanam bamin tuwo mangakan bo. Oe dek kasihan lamandalan elo pajadi minyak nakoma oleh misang bersama ada cukia makan ayam anji yang tapawi diladi yang ada cukia oleh Pak Haji Rumi katanya wana rimboren lai katalo mamasuinyo Pado babang lamba perangai biasa kan kosong lamoy iya Pado malam pajumi baperangai biar sangka kosong lamoy iyo
Dipapanjang kalagunan niko dari perantau Bandung Pak Jibana kasabit namo sa iriang judaman papasan ka kay Sri kalau balamurang ko saja dari sisu perangai sadonya ko Sri nan kami tanyo tu rimbo Sri rimbo simis lajale tepanggang nan rimbo Sri ba pasan dari perantau Bandung langsung dipapanjang deh Datuk palito lang na sati insyaallah mama barik na sati jo bundo kamanakan go dibawa kasinggalang tanggal 30 ko di bulan naniko papanjang dari Mak Datuk Palito Alam nan sati Rimo rinay Pak Haji Rumi sedang kapanggang elok dek Pak Haji manyiram adang-adang badan dan pulang tadi kakak pulang bayi hati Pak Haji iya tolong tingkap dekat ini Yola mama, 80 kalagu na niko, kita coba ngere kalagu